ТӀаккха дола дехкар хӀанз къаьстта вайцига латтар хьал тӀа. Хьажал, дола дехкар яхар вайцига даьржа да из чӀоагӀа. ХӀанз арахьа дехьа-сехьа царна хьежача система яьржа яц. ХӀанз вайцига цӀагӀара юкъе яьккхар малув, из хьан юкъе яьккхай сона хац. Из хьа юкъе яьккхачарна кхалнах ба уж дола дехкар. Вайцига система ювцаргья, кхы ювцаргьяц. Кхалнах ба уж. Дола дехкар яхар бӀаловца ешари части тха из ма йоагӀий, цар йоагӀац. Цамогаш хинна волаш вола саг, Даьллахь, укхун цамогаш хиннавий хьажа. Даьллахь, укхун бар бӀарг ба хьох, хӀама ба хьох, лазар да хьох, адамий лазар да хьох, жиний лазар да хьох. Ха, тхо дохкаш йоагӀа, бӀаловсий тха, йоах цар, йоах, йоах. Цу тайпара бӀаловса ешар суннат дий? Да. БӀаловса еша мегий? Мег. ДоагӀаш дий уж? Да. Ну, мишта хила еза из бӀаловса? Ший хьайоагӀаш тхьовра денз царна хьа, е Къуръан чура аяташ, е пайхамара къамаьлаш, е маӀан ховш дола дуӀаш. Дика да, царна юкъе чудоагӀаш дий хьа, е хӀама дац, хьан хьийхад хьона ер? Лаьттан букъ тӀа хьийха саг коравагӀац. ЦаӀ яхар пайхамара ПаьтӀамата диллача тайпара хьал, малагӀа пайхамара ПаьтӀамата? Пайхамара ПаьтӀамата дола дихкам дац. Хьажий хаьдаза яхаш, хьажий хаьдаза дола дихкам дац. Даьла Элчано белгалдаьккхачарна юкъе чудагӀац из. Ӏаламнаха белгалдаьккхачарна юкъе чудагӀац из. Илисха Хьажо белгалдаьккха дац из. ШоллагӀа цар йоах, из кхалсаг хила еза, из кхалсаг бутте, седкъе или малхе бутте бӀаргабайна хила еза из дола дехкаш, тӀаккха мара бокъо хилац из дола дехка. ХӀа, из хьан йоах? Из хьан йоах? Цхьаккха лаьттан букъ тӀа болх беш моттиг яц. Дика да, фу оал укхо дола дехкаш хана? ЦӀилий тӀара гижи тухи пхашка юкъе дале, тӀагӀолла кхоста де, хьама бале, хьама бале, хьанехка, хьанехка бале, Ӏалдус цо, гӀурт дӀа а бийце цу метташка. Е деша Къуръан аят дац, е да, цхьаболчо фуннех тӀера деш, минех тӀера деш. ХӀа, хьона хьалдаьлар, хьона хӀама хилар, хӀанз аз юха дӀабоаккхаргба хьона. Дала хьакхалла основани йолча хӀамашта юкъера хӀама дац, хьарам, хьарам. Вайцига дийшача наха дихкада дале а хьарам да, боккхача наха дихкада дале а хьарам да, кегийча наха дихкада дале а хьарам да. Вайцигара дехкаш дола дола-м ер цох гадани яьнна багӀий ераш. Гадани я, картах гадать дар санна хӀама хьадаьнна багӀий. Картах гадать дари цар дехкаш дола разница яц. Хьарам да аз дийшар Даьла Къуръанал. ШоллагӀа хилий цхьаболча Ӏаламнаха оал дӀа, WhatsApp чу Ӏочукхесса дайнад сона, цхьаболча дийшача наха из дола дехкар харцахьа да йоах. Нийса дац цар даь къамаьл, хӀана аьлча, мужаддид волаш, пхелагӀа бӀаьшере мужаддид волаш, имам ГӀазалечо дола дехка мегаргда аьннад. Имам Суютечо рахьматаш дола дехка мегаргда аьннад. Имам Дайримечо мужарраб дола дехка мегаргда аьннад. Вай боккхийча наха дола леладаьд. Ма ала яхаш цхьан саго къамаьл ду, дийша саг ва из. Цунна Даьла раьза хилва, дика саг ва. Но ма даа харцахьа кхийттав из масъала тӀа. Имам ГӀазалечо дола дехка мегаргда аьннадац. Имам Суютечо дола дехка мегаргда аьннадац. Джайрабичо хьадийцар вай дехкаш дола дола дац. Из цо хьикаят наькъа тӀа мара кхы дийца дац. Вайцигара боккхийча наха дола дехка дац. Са да воккха саг вар, Инал Ахьмад вар, 1910 года вар, Ӏумараца Сайд Ахьмада хьалкхийна вар, Ӏумараца хьадош аьлча, жайна тӀа хьожаргвар, иштта чӀоагӀа дукха везаш вар, дола Ӏодехкадеш вацар, из харцахьа да е хьарам да яхаш вар. Из вецаре воккха саг вар. Значит, цул хьалхарчаргара хьаийцад цо из, цул хьалхарчаргара хьаийцад цо из. ТӀаккха жайнага дахьа дезаш дола къамаьл ма дий вай из да. Хьалар Фатавал Хьадисият да вай Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамича. Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами вай мазхӀабагахь боккха болча Ӏаламнахах саг ва-кх, жоп укхунна соц, ШафиӀий мазхӀабе жоп укхунна соц. Укхунга хьахетт: عن كتابة الأسماء التي لا يعرف معناها والتوسل بها، هل ذلك مكروه حرام؟ Масала, бӀаловса ешаш воалл-кх хьо, дийша саг ва-кх хьо. ХӀана аьлча дийша саг кхалсаг хила йиш я, маӀа саг хила йиш я. Бе вац из. БӀаловса ешаш вола саг вий, кхалсаг хила йиш я, маӀа саг хила йиш я. Ну, дийша Ӏалам саг, салихӀ, дика саг хила веза из, из бӀаловса йовзаш хила веза из, из бӀаловса кхычо хьахьийха хила веза из. Нагахь Дала дагатесса салихӀинех Даьла вели из веце. Укхо йоах: الذي أفتى به العز بن عبد السلام كما ذكرت في شرح العباب أن كتب الحروف المجهولة للأمراض لا يجوز الاسترقاء بها ولا الرقي بها. Укхо йоах, Ӏиззуддин Ӏабдуссалам яхаш вай ШафиӀий мазхӀабагахь боккха болча имамашта юкъера, ахӀлу сунна болча кертера имам ва-кх. Цо аьннад йоах. Аз Шархьул Ӏубаб чу хьоахадаьд хьона, йоах Ибн Хьаджаро, хӀанз укхунна санна. МаӀан ховш доацаш дола алапаш яздар, царца бӀаловсаш ешар, царца жайнаш дахар мегаргдац, хьарам да. ХӀана? لأنه صلى الله عليه وسلم لما سئل عن الرقى قال: أعرضوا علي رقاكم فعرضوها فقال: لا بأس. ДӀа хьа а баьхка, пайхамара заман чу иман диллача хана цхьан асхьабаша: «Я РасулаллахӀ, хьалха бӀаьловсаш еша-ешаш дарбаш деш дар тхо, бӀаьловса еша мегаргйий оаха? Хьаюсал сона бӀаьловса», аьлча, хьа а ийшта, «ХӀа, мегаргья шоана», аьлар цо. وإنما لم يأمر بذلك لأن من الرقى ما يكون كفرا. Царга елаш аьланзар цо. Цкъа цар ер мегаргйий хьажа а хьажа мара пурам даланзар цо. ХӀана, хийла цу бӀаьловсашта юкъе керастал деш дош датарлу. ТӀаккха йоах укхо: وإذا حرم كتبها حرم التوسل بها. Ӏа язде хьарам хилча багах дӀаяха хьарам да. Везан Даьла, ер духьа, ер духьа, ер духьа яхаш, хьарам дола хӀама багах ала йиш вац, фу яхар да ца ховш. ТӀаккха наӀам, бакъда йоах укхо, цхьа исключени йоах. إن وجدناها في كتاب من يوثق به علما ودينا. ХӀанз корадаьд-кх вайна йоах цхьан жайнахь. Масала, дин белхагахьа вай теш цу Ӏалам сагах. Ӏилмагахьа теш вай. Имам ГӀазалечун жайнаш корадаьд вай. Имам СуютӀечун жайнаш корадаьд вай. Мужаррабат ал-ГӀазалечун латт, Рахьмат чу латт СуютӀечун. Рахьмат-м СуютӀе да, дац аьнна башха баьнна ма дий. РаджихӀ дар СуютӀе дац. Мужаррабат Дайрабечун латт. Уж кхоккхе воккха Ӏалам саг ва. Дин белха царна раьза да вай, тешам ба уж, Ӏилмагахьа кӀоарга ба уж. Цу чу латташ вайна из хьакорадоагӀа йоах Ибн Хьажара. فإن أمر بكتابتها أو قراءتها احتمل القول بالجواز حين حال, е бӀаьловса ешалахь, укх лазара цо аьнна амар даь хуле, тӀаккха мег яхаш дола маӀан хьаоттар цига йоах. ХӀана? لأن أمره بذلك الظاهر أنه لم يصدر منه إلا بعد إحاطته واطلاعه على معناها وأنه لا محذور في ذلك. ХӀана аьлча, цу тайпара Ӏилма долаш, ГӀазали санна, СуютӀи санна, цу тайпара дин долаш волча саго из еша аьнна аргдацар хьога, ше тахка а тахка, маӀан ха а хайна, харцахьа хӀама доацаш хайначул тӀехьагӀа мара. ТӀаккха-м цо йоах из мегаргда аьнна тӀатовжа моттиг хургьяр хьона йоах цо. ТӀаккха йоах: وإن ذكرها على سبيل الحكاية عن الغير الذي ليس هو كذلك أو ذكرها ولم يأمر بقراءتها ولا تعرض لمعناها فالذي يتجه بقاء التحريم بحاله. Ну, амма бакъда йоах, просто цу жайна чу Ӏохьоахаяьй-кх цо из. Хьанах даьча йоах аьнна хьоахаяьй цо из. МаӀан даьша дац, е дешалахь аьнна амар даь дац. ТӀаккха-м йоах укхо раджихӀ дар хьал, فالذي يتجه, раджихӀ дар хьарам да хьона из бӀаьловса язъяр, ешар. ХӀана? ومجرد ذكر إمام لها لا يقتضي أنه عرف معناها. ХӀана цо цу жайна чу Ӏохьоахаяьй аьнна, из цун маӀан дайза а дайза, цо еша яхаш дац хьона из йоах укхо. ХӀана дац хой хьона йоах? Дац. فكثيرا من أحوال أرباب هذه التصانيف يذكرون ما وجدوه من غير فحص عن معناه ولا تجربة لمبناه، وإنما يذكرونه على جهة أن مستعمله ربما انتفع به. Цар мишта дувц хой хьона йоах уж мо жайнаш дий хьал, тахка а тахка. Ер мазхӀаб да хьона, ер раджихӀ да хьона яха жайнаш дац уж. Деллахь, друг пайда боале дика ма бий, иштта аьннад йоах, аьннад йоах, аьннад йоах яхаш вӀашагӀтехка жайнаш мара дац уж. Цудухьа шоай укхо царна юкъера, бӀаьннена юкъера цхьа пайда доацаш хул-кх хьона йоах Ӏа из дича. Цудухьа шоай цу хӀаманах цу дийшача саго ший денна жоп юхадаккха деза. Цу дийшача сага шийна ховргда ше малув, ший жоп мишта деннад. Хьажал, имам ГӀазалечо дола дехка мегаргда аьнна дац. Имам СуютӀечо дола дехка мегаргда аьнна дац, шоай имам Дайрабечо дола дехка мегаргда аьнна дац. Хьал, имам Дайрабечо дувца дола мишта да хьожаргда вай. Имам Дайрабечо йоах, цхьаболчар аьннадар йоах. БӀаьловсаш ешаш вагӀаш вола Ӏалам саг вий, хьале бӀаьловсаш ешаш вагӀаш вола Ӏалам саг, кхалсаг яле, маӀа саг вале. БӀаьловса йийшай-кх Ӏа, дарбаш деш ва хьо, ховш ва хьо, болх бовзаш ва хьо. Лазар хьагучадалац хьона, жиний дий хац, адамий дий хац, молхаш яйий хац, бӀарг бий хац, хӀама бий хац. ТӀаккха цхьа тӀерг хьаийций, из тӀерг Ӏоийстий. Цу тӀа е Къуръан аяташ Ӏодешаргда Ӏа йоах. Кхозза «ويل لكل» Ӏодешаргда Ӏа йоах. Масала, цхьа риваят иштта йоах. Цул тӀехьагӀа цӀаьхха цхьа юстаргья Ӏа йоах тӀерг. Ӏа яхало йоах, е дарба дергда Ӏа, кхы белгалдаьд цо дарба малагӀа дар да. Лоасло е дарба дергда Ӏа, юкъ е дарба дергда Ӏа. Из мара яц цар йийцар. ВаллахӀи, касаться деш яц вайцигара дола. Даже из мег вай аьлча а дий, ер хьарам я. ХӀа, цунна тара цхьа хӀама хьа а лаьца, цар кхестадеш волаш вола цхьа ловзар да из, цхьа ловзар да из. Из могадеш волча Ӏалам сагах цецдаь воал со, из деш волча бусалба сагах цецдаь воал со. Цудухьа шоай хьажал, дола дехкар вайцига хаьдда хьарам да шоана. Из бусалба динагахьа доагӀаш дац шоана. Из жайнахьа шарӀагахьа бух болаш дац шоана. Овлияаша хьоахадаь, ирсхар хьажа хьоахадаь дац шоана. Пайхамара ПаьтӀамата, Хьажий хаьдаза дола дехка дац шоана. Вай боккхийча наха из могадеш дац шоана. Тахан санна хӀама ца ховчар мара. Дала цунгахь товфикъ лолда.